weather. At the end of the lesson, you'll be able to identify the different kinds of weather, identify the seasons, and spell the words correctly. What is a weather? A weather is a condition of the air around the earth from day to day. Now we have here some examples. Rainy. Rainy. Spell rainy. R-A-I-N-Y. Rainy. Stormy. Stormy. S-T-O-R-M-Y. Cloudy. Cloudy. C-L-O-U-D-Y. Cloudy. Foggy. Foggy. F-O-G-G-Y. Foggy. Windy. Windy. W-I-N-D-Y. Windy. Snowy. Snowy. S-N-O-W-Y. And the air during this period is cold. You can feel coldness during this weather. Next we have sunny. Sunny. S-U-N-N-Y. Sunny. And the air during this time is very hot. H-O-T. Hot. Now there are 4 seasons. The first one is summer. This one, it is summer and the air is hot, or it is hot. The second one is spring. It is spring and the air during this time is, or it is warm. We have here fall. It is the time when the leaves fall down from the trees. And the air during this time is cool and it's preparing for winter, or it is winter. And the air during this time is cold. Okay, and these are the 4 seasons. But here in Thailand, since we don't have the winter, we only have 3 seasons. The summer, the rainy, and the sunny. Okay, so those are the 3 seasons here in Thailand. But there are 4 seasons like summer, spring, fall, and winter. And it happens for over 1 year. Okay, the 4 seasons. Now, let us try these activities. The first one is, what's the weather like? Let's match the pictures in the sentences. Look at the first picture and the correct sentence is, it is sunny. How about this one? It is rainy. And this one, it is windy. How about the fourth picture? It is snowy. And the next one, it is stormy. How about this one? It is hot. Since the sun is very bright and the man feels hot. How about this one? It is cloudy, right? Okay, now let us try to write the sentences on the correct places. We have here the word bank. The first one is, it is sunny. How about the second one? It is rainy. The next one, it is windy. The fourth one is, it is snowy. And the next one is, it is cloudy. As you can see, there is a sun, but there is cloud also. Next one is, it is hot. How about this one? It is cold. And the last one is, it is stormy. Stormy means heavy rain, okay?
This one is just a little rain, while this one is a heavy rain. Now, I want you to look outside or look outside the window and identify what is the weather like today. And I want you to use the words it is to identify the weather. So if it's sunny, then let me say it is sunny. It is hot. Okay? Or it is warm, or it is windy. Now for your worksheet, what you're going to do is complete the sentences below. Find the correct word in the word bank. But do not forget to write your name, your section, and your student number. As you can see here in the first picture, you have here the season, winter, summer, spring, and autumn. Autumn or fall, okay, it's just the same. For weather, we have here cold, hot, warm, and cool. Okay, so we have here is it what season? Is it summer, spring, autumn, or winter? Look at the sun. We go to the beach and the weather is, okay, if it's, for example, if it's summer, then it is hot. So you may write summer here and the weather is hot. For the second one, in blank, the leaves fall from the trees. What season is that? It's when the leaves fell down from the trees. And what do you think is the weather? It's winter, it's cold. If it's summer, it's hot. Spring, warm. Autumn, cool. For the third one, in blank, it snows. The weather is blank. Number 4, in blank, the flowers grow. And the weather is blank. Just season, weather. Okay? สวัสดีค่ะเด็กๆยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐาน Language for Beginners ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะเรื่องที่เราเรียนในวันนี้นะคะก็คือเรื่อง weather สภาพอากาศค่ะสำหรับวัตถุประสงค์นะคะข้อที่ 1 Identify the different kinds of weatherระบุสภาพอากาศที่แตกต่างกันข้อที่ 2 Identify the seasons ระบุฤดูกาลที่แตกต่างกันข้อที่ 3 Spell the words correctly นักเรียนนะคะสามารถสะกดคำศัพท์ได้ถูกต้องค่ะ What is a weather สภาพอากาศคืออะไรในภาษาอังกฤษนะคะนิยามคำว่า weather ไว้ดังนี้ค่ะ A weather is a condition of the air around the earth from day to day สภาพอากาศนะคะหมายถึงอากาศที่อยู่รอบๆตัวเราในแต่ละวันค่ะซึ่งแต่ละวันนะคะสภาพอากาศก็จะมีความแตกต่างกันออกไปค่ะเรามาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับสภาพอากาศคำแรกกันเลยค่ะคำแรกนะคะก็คือคำว่า rainy ฝนตก stormy พายุ cloudy มีเมฆมาก foggy มีหมอก windy มีลมแรง snowy หิมะตก cold อากาศเย็น sunny มีแดดจ้า hot อากาศร้อน It is summer It is hot เมื่ออยู่ในฤดูร้อนนะคะอากาศก็จะร้อน It is spring It is warm
เมื่ออยู่ในฤดูใบไม้ผลินะคะอากาศก็จะเริ่มอุ่นขึ้น It is cold เมื่อเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงนะคะอากาศก็จะเริ่มเย็น It is winter it is cold เมื่อเข้าสู่ฤดูหนาวนะคะอากาศก็จะเย็นขึ้นค่ะ The four seasons ฤดูกาลทั้งหมด4ฤดูกาลนะคะจะได้แก่ Summer ฤดูร้อน Spring ใบไม้ผลิ Fall ใบไม้ร่วงและ Winter ฤดูหนาวนั่นเองค่ะใบงานสำหรับวันนี้นะคะคำสั่งก็คือ Complete the sentence below Find the correct word in the word bank ให้นักเรียนนะคะนำคำศัพท์ที่อยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมนะคะมาเติมให้ถูกต้องค่ะฝั่งซ้ายมือนะคะจะเป็น season ฤดูกาลและฝั่งขวามือนะคะจะเป็น weather สภาพอากาศค่ะ In blank we go to the beach the weather is blank ในฤดูอะไรเราไปที่ชายหาดและสภาพอากาศเป็นอย่างไรเราไปชายหาดในฤดูร้อนคำว่าฤดูร้อนก็คือคำว่า summer ให้เด็กๆนะคะเอาคำว่า summer มาเติมในช่องว่างแรกได้เลยค่ะ The weather is ในฤดูร้อนอากาศก็จะร้อนใช่ไหมคะคำว่าร้อนคือคำว่า hot ช่องที่2นะคะให้นักเรียนนะคะนำคำศัพท์คำว่า hot มาใส่ได้เลยค่ะข้อที่2 In blank the leaf fall from the tree the weather is blank ในฤดูอะไรที่ใบไม้ร่วงจากต้นไม้และสภาพอากาศเป็นอย่างไรข้อที่3 In blank it snow the weather is blank ในฤดูอะไรที่มีหิมะและสภาพอากาศเป็นอย่างไรข้อสุดท้ายค่ะ In blank the flower grow the weather is blank ในฤดูอะไรเอ่ยที่ดอกไม้เริ่มผลิบานและสภาพอากาศในฤดูนั้นเป็นอย่างไรคุณครูหวังว่าเด็กๆได้เรียนคำศัพท์เกี่ยวกับสภาพอากาศและฤดูกาลแล้วนะคะเด็กๆจะสามารถทำใบงานนี้ได้ถูกต้องค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ See you again next time. Bye bye.